Yolun uzunnuu 2,14 kilometra, genişlii 6 metra. Kıran ayın 8-indä Gagauziya başkanı İrina Vlah geldi bakmaa, ne uurda bulunêr işlär. Когда хорошая инфраструктура, дорожная инфраструктура, это село более интересно, оно интересно для бизнеса, для инвестиций. Açan küüdä infrastruktura islää, bu küü meraklandırêr iş adamnarını, investorları, insannarı. Ama bizä deyni baş davalarından biri. Развивался. Это, конечно, очень дорого, но тем не менее это приоритет, поэтому мы, Олег Зинович, на следующий год должны дорогу завершить. Düzmäk işlerini yapan Drumuri Komrat kurumu şindän sora işlerin bir payını bitirdi. Programaya görä, yolun bu payını düzmää deyni verildi 25 milion ley. Taa 14 milion lääzım vermää deyni bitirmää işleri. Gagauziya düzücülük bakanı Oleg Arlioglu nışannadı, ani ileriyä hepsi yollar düzülecek. Если до сих пор мы все средства, Eer şindiyä kadar biz paranın çoyunu verärdik yollarda kuyuları kapatmaa deyni, büünsä biz seçeriz düz asfalt, ki gelän yıla bu yolları genä düzmemää. Год ремонт данных участков. Caltay küüyünün primarı İlya Kaşulinskiy nışannadı yolu düzmäk önemniyini. Огромная благодарность Народному собранию, исполнительному комитету. Bakannık komiteti çok saa olsun verilmiş para için bu işä. Идут ремонтные дороги по дороге село Джалтай, перекрёсток. Gagauziyada erli yolların düzülmesi hem enilenmesi için 2022-nci yılda programaya görä Avdarma, Beşalma, Aydar küülerindä şindän sora eni yollar düzülü. Marina Topal, Oksana Kihayal, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.